Balaygian na parukatan ti maysa bottleneck dolphin, kalpasan ana isadsad daytoy iti igid ti baybay iti barangay Sabangan iti ili ti Sinait. Imunan iti daytoy, maysa a grupo ti ubing ti agdidigos iti igid ti baybay idinta na sirpatan da ti maysa a dolphin, ngem impagarup da apating, arason nga inayabanda dagiti kakadwada na taengan. Ginandad da nga inpatay nga daytoy, ngem kalpasan laeng ti agarup 15 minutos, nagsublimit laeng tinasaw a dolphin iti igid ti baybay. Hindi ko agkiskis tangay. Aglagto-lagto. Isu ide aglagto-lagto na pamikinita dolphin. Hindi ko sir, batam may nagasgasan di ko ipos na. Kakaasi ko lang, hindi ko sir, agsublima. Kita mi nga mang ipos jay ko ano. So nga talaga paraya nga. When sir, dito sugat na sir, nakaro sir? Ala karamot ko mati ko sir. Okay, nakasugatan na nga sir. Baka tanga batol na sir, nabarang atad tao. Naglanta, nagkuha mo ito. Tado kayong batid ta sir. So ababaw talaga nakaisadsadan na sir? May tuyigin na sir, ito lang. Tapos yun, talagang agkurkul ka. Magpikara makikita mo. Nabuyamet ti Municipal Agriculture Office wenno MAO ti live video ti maysa kaditi residente ket insigida at tinurungda iti nasa o lugar tapno tumulong da iti panakaiparukat ti dolphin. Malaksid kaditi gasgas na iti paset ti ipos na nadlawan da pay nga agkakapsot. Inobserbar da ti 2 nga oras ken pinalubusan damit laeng idi makita dan asim mayaaten iti kasasaad na. Sir, kakapsot, awang balanse na, hindi inigkamak, ipadas ko nga ipatapaw kaya agbalitan sir. Talagang nakakapsot, hindi kuwak DJ pitik ti puso na sir, nakakapsot na inayan. So, sa pulang ko sir, kailangan papaginan na obserbaran. Tapos hindi kuan madlami nga pumipisa habang bumaybayang pumipisa. Hindi ko ang agwisel man sa gawisel ko. Siguro ada masagap na ko siguro signal nga dagiti kadwana. Ipilit nanti konser. Kaya sublin gulagulan. So impating nga may basit. Hindi may pating nga basit talagang kayat nanti rumukat. Dagiti dolphin tinaobserbaran dagiti eksperto nga agkukuyog no adda da iti taaw. Posible ana isina iti naisadsad da dolphin iti grupo na ken nabannog ang naglanglangoy daytoy arason ang nagpaigid tapno aginana. Maibilang ang mamal dagitoy ken masapol da iti umanges iti takdang babaen iti blowhole iti tuktok ti ulo da. Idaw dawat ti MAO kadagiti residente iti coastal areas nga insigida nga i-report da iti opisina da no adda iti maisadsad da dolphin ken daddu mapay a marine mammals tapno natalged ti panakarescue da. Mapandang garaw-garaw, naskan ko mga handang ako, mapabukngan na dyan, wild animal so na sir. Siyempre, no mapabukngan, may stress nga permi, baka isupay ti ada-ada nga pakatayan na. So ano, ada ko mga kasjay, i-report da ko mga sigod sir, tanong hanga mishandled mit lang, dyan pa naka-arayat dyan wild nga animal. Basar kadagiti nakasarsaritan mi a residente iti barangay Sabangan, normalen ang masirsirpatan da iti dolphins iti taaw no summer season. Daytoy metten iti may katlo agundaway nga adda na isad sa dolphin iti lugar da. Mark Magdirila, Balitang Solid North.